et quittons le port des ténèbres. Pour des rives de lumière, devenons aube, devenons naissance. 26 mai 2011, 5h22. À la force de nos rames, de nos poèmes, de nos bateaux. 26 mai 2011, 5h22. Afin de donner vie à une nouvelle poésie. 26 mai 2011, 5h23. Je le crois avec vous et je l'inscris ici. 26 mai 2011, 5h23. Comme une prière. Je confie mon espoir à ces mots. 26 mai 2011, 5h25. Il n'est pas de nuit sans eau. 26 mai 2011, 5h26. Quelle raison la vie surgit-elle pour sombrer ensuite dans la mort? De quel droit la naissance, l'anéantissement? Pourquoi sommes-nous soumis aux lois de la destruction puis de la renaissance? 16 mars 2011, 23h07. J'ai fait la queue 3 heures au supermarché. Dans la mêlée générale, j'ai attrapé des victuailles. Une vieille dame qui n'a pas la force de se servir s'accroupit sur place. Le diabète lui donne des vertiges, me dit-elle. J'attrape pour elle des boulettes de riz aux algues, du riz blanc, du yaourt. 16 mars 2011, 23h20. 6e jour après le séisme. Je voudrais boire un bon café. Il n'y en a pas. Et aucune perspective d'en avoir. 16 mars 2011, 23h36. Gisement de chaume, amas de paille jaune et chemin détruit. La campagne se tait. J'en conjure la paix. Le silence signifie-t-il que les talus, si haut, face au Dieu du tout, de l'orbe sacré des planètes au labyrinthe des plantes, bornent le puits vers lequel nous allions? Tentons maintenant le combat des bois. Vénérons les toits. Grâce au sol, et l'humus nous comble, à quelques mannes humides, et je l'honore en sa splendeur, je puis magnifier le matin. M'accorder dans l'ombre à l'étendue dès que les heures recommencent. À déployer par amour le passage du jour. Le soleil à l'horizon nous exalte. L'instant que la nuit couronne est pur. Le soleil me dicte et me dérobe une réponse. Alors la pluie, elle est élémentaire et légère, orne ses traces, les assemble. Un clair fanal le long d'un quai. La mer grossit dans les gouttes et les épuise. Le vent les gonfle. Imagination, recherche ou création d'un empire. À plaisir, à loisir. De brindille en brindille, me voici serviteur de l'abîme et garant du poème éparse d'essence. À la faveur d'un songe, au pied d'une grange, participer au sommeil de la charpente. Un creuset, et le ciel doit pourvoir à notre besoin d'infini. La nuit sous les poutres compose avec les vagues, avec les vagues, avec les nuages, avec les sillons, sillons étroits, glacés, ténébreux, avec la faille délicate des ruisseaux. Je la convoite, une ligne d'écueil. Il n'est pas de nuit sans eau. 17 mars 2011, minuit 24. Ô terre, dis-moi, si les répliques sont les soubresauts d'un authentique séisme, toutes ces secousses qui agitent la terre sont-elles le résultat d'une quelconque décantation? 17 mars 2011, 22h20.
Onawaga. C'était un si joli port. On y mangeait du sanma délicieux. Il y avait une stèle à la mémoire de Kotaro Takamura, portant cette belle formule concise: l'homme qui pêche goûte une joie intense qui le ramène au temps primitif. 17 mars 2011, 22h36. La nuit est silencieuse, très silencieuse. La centrale crache des radiations. 17 mars 2011, 22h47. Demain aurait dû avoir lieu la cérémonie de fin d'études à l'école primaire. Tout ça n'existe plus. 17 mars 2011, 22h50. Attendu jusqu'à midi, mais aucun quotidien n'a été livré. J'ai appelé le marchand de journaux. Il m'a dit qu'il ne pouvait pas les livrer parce que sa réserve d'essence est vide. Je comprends. Je ne suis pas en colère. Lui ai juste demandé de les stocker pour moi. Où vont tous ces journaux qui ne sont pas livrés? Des accidents surviennent. Les articles s'accumulent. Les journaux ne sont plus livrés. 17 mars 2011, 23h19. D'abord, la terre gronde, puis elle tremble. Effervescence d'un instant. Écoutez ce silence plein de turbulence. Attention, une réplique. 17 mars 2011, 23h30. Est-ce que tu regardes toujours l'aube se lever? Ou bien est-ce que parfois tu dors trop tard? Ou encore tu ne la vois pas arriver derrière les rideaux fermés? L'aube est tienne, elle n'appartient qu'à toi. Encore une journée qui s'achève. 17 mars 2011, 23h50. Où es-tu? Moi, je suis seul, enfermé dans cette pièce, assis devant les mots, avec le cœur enfermé dans ta poitrine. 18 mars 2011, 14h11. J'aimais l'été à Miami-Soma. Je pensais que les promesses échangées dans le plein été ne seraient jamais rompues. Savez-vous comme ils sont fiers, les chevaux sauvages de Haramachi, lors de la fête annuelle? 18 mars 2011, 14h14. J'aimais les champs de Miami-Soma. J'aimais le froid paisible des hivers sans neige. J'aimais entendre les gens de Haramachi parler de la tour de transmission sans fil dont ils étaient si fiers. 18 mars 2011, 14h15. Le hennissement des chevaux ne changera jamais. Les cerisiers de Yonomori ne changeront jamais. Les vagues auront beau venir mugir tristement sur les décombres, elles n'éroderont pas le passé. 18 mars 2011, 14h26. Un môle, et j'y accoste. Écueil vêtu d'une peau de mousse, prisonnier d'un peu d'écume. Et la campagne a bougé. Le vent, il n'oublie pas que sa religion nous enchaîne. Nous l'invoquerons, nous serons sa voix. Nous célébrons la mer, modèle des jardins. Fuse en l'honneur de la lymphe, un feu qui défend l'unité des fleurs. Unité limpide, où la règle est de croître. Au-dessus de tranquilles fosses, la très chaste et très secourable et redoutable Vénus nous accorde aux montagnes. Et des lueurs à ses flancs se devinent. Je m'en détourne
et j'en appelle au soleil. Infléchir sa plénitude. À dessein, se laisser ravir à sa solitude. La tâche a un prix. L'embrasement secret des bûchers de l'éther, des châteaux de l'air. Secret? Non pas, puisque la lumière peint le bord de bassins monumentaux dans un port abrupt. Cependant, l'eau de la baignoire reste rouge. Je l'ai laissée couler du matin jusqu'au soir, mais elle est rouge, toujours rouge. 19 mars 2011, 4h19. Tout en soupirant devant la réalité de cette eau rouge stagnante, je vide la baignoire, je la nettoie, je fais couler l'eau, je remplis la baignoire, je pleure, je vide, je nettoie, je remplis. 19 mars 2011, 4h22. Voilà une semaine que je porte les mêmes vêtements sales. Et à la vue de l'eau de la baignoire, toujours rouge. 19 mars 2011, 4h28. J'ai revêtu un autre moi. 19 mars 2011, 4h32. Je porte ce moi depuis 7 jours. Cela vous est-il déjà arrivé? 19 mars 2011, 4h33. Bientôt le matin. À quoi ressemblera-t-il? Au printemps, au pépiment des oiseaux, à la douceur du courant limpide, à l'éclat des montagnes, au vent qui caresse la joue, qui fait trembler les fleurs en bouton, aux chevaux sauvages dans la prairie lointaine, au bruit des pas de ma mère préparant le petit déjeuner, au ciel bleu entre les nuages. Pour toi seul, pour moi seul, un même matin se lève. Il n'est pas de nuit sans aube. 19 mars 2011, 5h08. Alors écoute, toi qui signifies tant pour moi. L'univers, le monde, la société, ton amour. Même si tu as peur, mieux vaut vivre tout cela jusqu'au flamboiement. 19 mars 2011, 22h15. Si tu as des rêves, réalise-les. 19 mars 2011, 22h17. En ouvrant la porte pour sortir, je me suis trouvé face au visage sévère de la radioactivité. Comme la nuit est belle à Fukushima. 19 mars 2011, 23h. Nul ne commande au maître que je veux. Je le sers. Je l'imite en foulant de récents labours, en prononçant surgeon, drageon, bourgeon, les premiers mots d'un éloge des feuilles. Quel baume enrichit la blessure des bois. La lune, au nord-est, occupe et déserte un beau refuge. Et le brouillard consume. Des toits de tôle, des hangars aux piliers du temple. Ah, des hangars jusqu'à la grange. Un absolu de transparence ou de présence. Interrogeons la terre. Apprenons le récit du voyageur d'un guide obscur. Je proclame, avant l'envol des cloches, conduit plus d'un triomphe, et m'apprête à laisser le butin que l'automne alentour disperse. Et de souverains pays s'éveillent aux sources de la sève, aux confins de la plaine et du jour. Immobile, immobile et mobile, immobile, immobile et mobile, le soleil dévaste un paradis de roseaux. Roseaux dont la cime nous frôle et que cerne une intime clarté. La mer recule sous la demeure du jusant. Le vent, juge des dieux, des morts, hisse une voile, la détisse. Appareillage ou naufrage, chiffre sur
et message fatal. Captif, captif, fugitif. Nous choisissons, nous acceptons d'explorer la poussière, d'épouser l'infaillible fortune. Un coup de vent me console déjà de ne chanter que pas à pas. Dans mes vers, la lumière est une promesse qui frémit, nous précède sans fin. Le matin la protège de biais dans les flaques, et les saisons sondent les vitres de la cabine de ce tracteur. Gloire des miroirs, rien que de ténu ne nous destine à la contemplation de la charrue emblématique. Fukushima, c'est nous. Nous sommes Fukushima. Vous qui évacuez vos maisons, qui abandonnez votre ville natale, douleur au ventre, ne manquez pas de revenir. Il ne faut pas perdre Fukushima. Il ne faut pas perdre le Tohoku. La nuit sans fond, l'étendue des ténèbres, le froid avant l'aube, toutes ces souffrances endurées, je n'oublierai jamais. Il n'est pas de nuit sans eau. 20 mars 2011, minuit 20. N'abandonnez pas Fukushima. 22 mars 2011, 23h41. Faites-en votre dernière demeure. 22 mars 2011, 23h42. Sur les rives de notre monde. Les vagues viennent battre, le vent souffler, la rivière couler. À cet instant, la vague reflue, le vent fait volte-face, la rivière poursuit son cours. Dans l'ébranlement de cet instant du monde, qu'est-ce qui est emporté? Qu'est-ce qui reste là? 23 mars 2011, 22h36. Je n'ai fait que te faire de la peine depuis que tu es tout petit. Quand tu entrais dans mon bureau en souriant pour jouer, je te rabrouais en disant que j'étais en train de travailler. Je suis désolé. Je ne peux rien faire, à part regarder la pile de feuilles blanches sur ton bureau d'écolier. 23 mars 2011, 23h17. Dans le coin le plus triste de mon cœur, il y a ce vent qui ne cesse de souffler, et le présent. 24 mars 2011, 22h47. Vivez, je vous en prie, continuez à vivre, je vous en prie. 25 mars 2011, minuit 13. La vérité a gardé la fenêtre ouverte. On a beau expliquer certaines choses, on n'arrive pas à les comprendre, c'est énervant. Mais parfois, en regardant le visage de son interlocuteur, la colère s'évanouit. Et puis sans arrêt, il y a cette planète qui tourne lentement sur elle-même. 28 mars 2011, 22h04. Dans les bosquets, une fenêtre. Dans le vent aussi, une fenêtre. Dans les cyclamens, une fenêtre. 28 mars 2011, 22h09. Instant fortuit où, au réveil, j'ai pensé « Aujourd'hui, encore, je suis vivant ». 29 mars 2011, 22h26. En allant au travail, instant fortuit où le chant d'un rossignol a jailli vers mon oreille. 29 mars 2011, 22h26. Premier café de l'après-midi. Instant fortuit où j'ai posé mes lèvres sur le bord de la tasse, goûté l'arôme délicieux. 23 mars 2011, 22h27. Un miracle à midi me hante. À souvenir d'un petit printemps de neige en avril, trop froid pour que nous reposions près des blocs de paille.
L'hiver s'amenuise et je l'apprivoise. À l'origine, un océan, une semence de géants. L'abîme, à l'extrémité des bâches, ronge les meules et le vent se cabre. Un cheval, 3 chevaux, 3 chevaux. Votre grandeur a nom douceur. Du pouce au chanfrein, je vous caresse et vous délivre. En vain. La paix ne nous permet pas de vaincre. Adorateurs des météores, d'un ordre à peine, ou d'une lisière, ou d'un seuil, il est en nous de nous pencher sur la margelle universelle. Ah, des stries de l'azur dans l'acier, de la courbe des collines à la pointe des socs, des rayons du sable à l'éclat que les arbres reçoivent, nuit et jour se reflètent l'un l'autre. Et je compare au feu la forme des maisons, m'exerce à comprendre une leçon de force et d'accomplissement. Mon privilège est de percevoir une leçon de peur. Nous, sous cet arbre, nous cherchons une ombre discorde. 30 mars 2011, 22h26. Mais l'ombre est introuvable. 30 mars 2011, 22h28. Notre ville natale est au cœur de la tâche que constitue désormais le fait de continuer à vivre. Votre ville natale est-elle toujours debout? Je prie. Dormez bien. 30 mars 2011, 22h40. Nous suons. Un autre homme a dit, le dirigeant d'une exploitation agricole a dû jeter toute la production de légumes de ses champs. Et le soir même, quelle tristesse, il a mis fin à ses jours. Une sueur froide coule dans nos esprits. 1er avril 2011, 22h.